Kunomunye umuntu engihlala naye la, has been 3.5 years ngilo ngihlala naye, but she did ask me ukuthi waboshelwane. Ngathi ngizomchazela isitori, but angikwazanga nokumchazela isitori ngoba ngisabe ukuthi ngizothi mamchazela abuye akhulume ezinye izinto duzane nami, yabo. Sengavela ngathi hayi, it's better ukuthi ngikhulume naye in front of public, bakwazi ukuthi kwenzekani nami, naye akwazi isitori ukuthi kuze afike lapho duze nami kuhambeni. Na va n'wana na yena, mara ni kuma a ri na n'wana a tshamaka na yena. Se I did accept ku ri u na n'wana na mina n'wana, but a nga tivi ku ri ku endleka yini hi n'wana wa mina. Every time u tshama kha ni vutisa ku ri u ku endlekeni ka wena ku za u tikuma u ri jele. Se ni ku secret leyi ni nga na yona ni ta ku byela siku rin'wana, a ni nga lavi ku ta n'wi byela, but today ni khensi ku va kona ka n'wina mi nga vhakacha kona lawani, a ta tiva secret ya mina ku endleka yini hi mina kahle kahle. Vhele loyi a ni tshama na yena, ex ya mina, a ni ri na n'wana na yena. After 2 years hi kha hi tshama hinkwenu na yena, a endla pregnancy a handle a kha a tshama na mina. After then, but she did hide a pregnancy leyi until n'wana a za a kumeka. Igama lami nguGrace Khoza, ngihlala eDiepkloof. Ekhaya si-9 and uDavid umntana kama, i-twin brother yami. David o bile le story se a se dirileng. Well, a ba le ngwanyana na a ratana le yena. So a ratana le ngwanyana ole ko bophelong ba bona o bile le di-complication. A ni tshama kahle na yena, ni kha ni tirha, a hi tshama lawani ka yena. A heta David ku ri wa tirha, ni kombela hi shifta la ka n'wina hi ya lava ndhawu. Yes, ni fambi na yena hi lava ndhawu, hi kuma ku ya tsandzeka ku kuma ndhawu. A heta a kuma ku already se a hi xavi na Zuzu. After a heta ku a hi famba hi faka ka hina, hi ta va hi kha hi tshame ka hina until hi za hi kuma ndhawu ya hina. Yes, a ni alanga. Yena loko ni ta n'wi kuma, ni n'wi kume a ri na n'wana and she was pregnant also. N'wana loyi I think was 2 years loko ni ta hlangana na yena, plus loyi a n'wi kheri ka yena. Loko na problem, ta tshama na wena hi ti kurisela vana lava hinkwenu. U n'wi kume kahle kahle, u n'wi kume a ri na vana va yena va yi-two. Loko a n'wi kuma a ri na vana va yena va yi-two, vana lava va tshamela na vona kahle, ku va mnandi, va ta kaya va tiva David as papa. But u te loko a heta ku ni endla leswi, a ni xitela hi laha ni nga sungula kona ku va na anger ya mina ku ri ku endla ka yini ku ri munhu loyi ni tshama na yena, ni n'wi kurisele vana va yena and na problem na yena. Ebe nonyane a ba mithi, as like loko a ri mithi, ebe a bebula a ya bara. Loko a ya bara a vuya, loko a vuya a tshamanyana 2 to 3 days. Ku te mhana yena va ta kombela n'wana ku ri a famba na yena, va tshama na yena ka vona for a hamba n'wi kurisa nyana. Yes, a ni refusanga everything, va fambi na n'wana. After then yena a ni fonela ni ri ntirhweni, a ku, "David, ni la ku ta ku byela swin'wana." Ni ku, "I yini? Ku na problem hi n'wana na?" Loko a heta kalako a ku, "A no, a ni la ku ta ku byela ku n'wana lowu u n'wi vonaka a hi n'wana wa wena." Se loko ni n'wi vutisa ni ku, "Kahle kahle a ni byeli, a wu ni ringa kumbe kanjhani?" Ni vi ni teka hi mbilu, I did something bad ka yena and na sweswi na ha tisola ka leswi nga swi endla ka yena. Lero as the way David na yena a nga ta pfula xifuva xa yena a byela n'wana wa vanhu ku humelele yini for yena, n'wana wa vanhu na yena a swi teka kahle hi moya wa kahle, va nga hambani, hikuva loko vo hambana swi ta n'wi khosela more pain. Ndzi nga byela mhani, ni byela na vosesi, ni byela na buti ku ri ni kombela va nga ringi va n'wi byela ku ri ku endlekeni hi mina. Yena a tivi ku ri mina no ma a jele ntsena. Xin'wana na xin'wana mina ni ta n'wi byela siku a swi za pfumela. Na ha yimele ku ri na mina muzimba wa mina u hila, after ni kota ku n'wi byela secret ya mina hinkwayo ku endlekeni. O ntseng? Le nna ne nja bosigo le motshegare, ke lematsile ngwana batho and even now I still have that guilty conscious ka ngwana batho. Kwa mang ngwana o? Ke David, bua ke. Ke mo lematsile and very badly. Ke mang o? Ke ex girlfriend ya ka, mme wa ngwanaka. Ke ile ka nka ngwana batho ka mo tshela ka acid ko sefatlhogong.